Dini sini jotono saya mana sini sungoli di press release reka sini Tripura haste otama ongi thai 15 bosor ramai sini kok bono sung rolai thai pheu sung state government baisi omo sini fight sung sini kok bono sini amani kok sini ni suno sini roman script no sini roman script no borok sung thai no borok sung no tamo reka bengali korok waisa khlai ka sung no devnagari khaide tong khaya tong ono subject no sung problem sung tamo sini mani kok no sung roman script bai sinani oma sisano sini university level ng thong school level ng thong sung no sung bangla bai masiu bangla bai sina thangka onek subi thong aro kaisa tungka sung na sini mani kok no sung jehatu kok borok bai sai to roman script bono use khai tong hungangke bai man thong sini kok borok no sung kok borok no sung roman script bai mana niyomo nayo sini kok borok no sung sini motike sinamo sini kumari kok ba sung sini be bot chai ma sa decide khane sabo ba sini language no bot decide khane sabo ba sini kumari kok no sung officially ko be mali application chimali sung kok borok bai roman script he ani ban thaino bos khanai sabo ba he je kono government sung ruling government na ang omono message rona mo sung sini respected cm na ngora message rona mo sung sini man thaino ronali boni tama thang boni nok ni mai rom sani ala sung boni nok lani ra sani sung tama sung sini no sung sine se sano aro boni tama thang boni gulo thana kare haipina borok tama na sung already sung borok no onek memorandum ya farka onek kisu rukha bat borok sung no kono response ya sung positive response maya positive message maya mosburan sung dini strike khaina nango sung sai mana public komoni jara problem face ma khane 15 bosor sung rolai khai mane ajaga sung problem khane public ekdin problem face khaimia jodi na dini no tabungo 5 minute ni sung pon cm sung right return ro khanke norong ni demand ko se hunai sung tabungo ujro khainai otherwise sung dini sapung tongnai borok sung no je khaine khaitang sung sini maintain khaino sini rules regulation maintain khaino sung khainai properly babu sung khainai sung student organization sung sini TSF sini Tripura hasteni bagai sini student ni bagai sini serai malai sini bagai sung sami basanai always no sung tongnai abon bagai sung tini bo jaga bot thayo tini omo road tini ma dewan bazaro kaisa khaijaka tai kaisa sini master padawa kaisa khaijaka bisramgonjo wo tai takojula ha area ro khaijak dongo tai hatai kotora khaijaka long travel yo khaijaka hejamara o khaijaka agotala o khaijaka sung jotana khlalai tongo sini national highway jotana block khainai sini student rok tongora sini public rok sung support khainai ni khaijak sung student main khai sini student dabi ba sung student rok ongkholai jak jotana balbak saklai watei nobar satong hania o sung ora tini SF ni ngi o jama rok sab to sung sini divisional bag laikha sini kotorok phai tong boro on the way of tongo baksa ang sodor saur divisional secretary tongo tayani logiwa tongo sini joto sodor saur divisional team rok last tongo sini vice president rok sung bai baksa phai fan ja khainai tongo sung tai tongo sini bibino jaga sini gilama school tongo gila school ni jotona manai song tai kuki song khaija sung borok bai jotona asuk laija tai hambai mar on rok boro sung khainai sini o khoborong no sini o news tongo sini Tripura haste roman bagai no rongo belai na hambai nini silumu ani bumong tane de bormang sodor saur divisional hambai hai hai lam chago dipok entertainment youtube channel ni bising ta hokte buk chung norok nukui makana tsf ni packaging ongkorjak korbuk subdivision roman script kok borok no tuyoi borok lama ka sulaimani road blockade ajagawo phai manjak phaika kongma Tripura ni Triprasa kok borok sanai kungbara student rok tsf ni kai kubungma jaga wo police rok harassment kai romit langjaka borok chop jak baikha baksa jaga wo haikenu choli tongo Tripura hasta tabuk kubungma jaga wo packeting choli tongo tsf ni kok borok amani kok no tuyoi dabi sanlai tongo
Hai ke aja gawo kok kai habose BJP kai rong kai borok kai kok borok nanya deh. Sung ngasai tong tau te bu sung. orang pakai sobri mana abun sungwan sono pakai sana pakai tam noro wan sung nong ni pasal betul sung kori cung abun sini mani kau nusung pakai sini kau nusung government ini sobri mana abun no kisah noro blogi di dasi Kami mana cong orang kia bawa lanya paydo Election kia bawa lanya paya cong ni mani kau no man sana pakai payo sampai sini mani kau nen pakai siapa taruh di sini number